بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Kan mo get mo bann zour kouma pe ale, ser frer, kan nou get nou bann zour kouma pe ale, ser ser, parfwa kouma nou dir, ki pou arive demin, mo pa kone. Anfet, li ti bizin koumsa mem. Me sitan nou'nn abitie avek enn kour lavi ki nou fini plan nou novam, nou desam, nou zanvie, nou fini plan partou nou. Me la, la, avek, on dirait, bann sitiasion ki'nn pase, pena okenn planifikasion. Answit, lefe ki sa inn fer, ki li swa lor enn personn ki travay, ki li swa enn kikenn ki dan lekol, on dirait li'nn perdi. San konte aster, on dirait letan mo get mwa, mo enn kikenn ki travay pou momem, kouma nou dir, enn traser, lot la li travay gramatin, li manz tanto, konbien zour li pa'nn travay, ki li'nn akimile kom det. Nou ena tro boukou lexanp, tro boukou foto devan nou pou nou konpran sa bann sitiasion la. Parfwa avek bann problem, ena dimoun, kouma nou dir, zot al tom dan depresion, zot rod enn kikenn pou koze. Lerla, si ena bann frer, bann ser, kouma nou dir, ki sikolog, pou la ale, on dirait rekonfort li. Ki to problem? Koze twa, koze. Li explike, parey koumsa mem, on dirait, kan nou get dan, mem mwa, aster, mo pa travay pou momem, mem mo travay dan gouvernman. Mo dir, "Be, to travay dan gouvernman, ok, we, me to pa kone ofon ki nou pase." Kantite, on dirait, nou gagn kraze, nou pa gagn promosion. On dirait, kouma to vini, to trouv lezot pe pas lor twa, lakoz li konn intel, intel, intel. Nou santi li. Omwin, li pa vinn zis enn kikenn ki, on dirait, pe bizin trase. Lot la, kan to pe get li, to pe get li, to dir, "Abe, sa, li travay dan gouvernman, sa. Li korek, li." Pa krwar, ha? Li kone so latet kantite manze. Donk, li ale mem koumsa, ziska ki ariv enn moman, li panse, sa la kan pou fini? Kone enn krwayan, li vinn enn feeling pou limem. Vedir kan so tank vid, li pa bizin dimande ki feeling ki ouver 24/7. Li net ena pou arete limem, li pran konsians, be, ki li pe fer? Oubien ki linn deza tande, ki linn deza aprann konsernan so din. Parski nou koumanse dan enn fason, ser frer, ena enn gran diferans ant enn personn ki ena lafwa, ki ena iman, avek enn dimoun ki pena iman. Se pa zis so nom Muhammad, se pa zis dan so nom ena Bibi, se pa zis, on dirait, zame komiser de polis inn vinn enn mizilman, zame, sa la pa diferans sa, kouma mo dir ou? E dan ou dimande, be ki diferans ki ena? Lor masinn ki bann la roule, get nou ki nou roule, tousala pa diferans. Oubien ou dir lor liniversite ki zot zanfan inn aprann la alor. Sa se pa diferans la. Ok, bon, dir diferans la aster. Diferans la sitan li fondamantal, sitan li inportan. Nou bliye li, nou al vinn lor bann la zot rel. La nou perdi aster. Pa dan sa lalig la ki ou ti bizin pe zwe dan sa lalig la. Letan ou dire rant dan handball, ou koumans bat dabriti. Parski ou premie diferans ki vini, Allah subhanahu wa ta'ala dir ou, "Alladhina yu'minuna bil ghaib." Bann ki ena krwayans, lafwa, sertitid dan linvizib. Vedir mem lizie pa'nn trouve. Mo pa dir ou mo pou aksepte li. Mo ena plis krwayans ladan ki sa ki mo lizie trouve. Sa ghaib. Sa diferans ki ena ant mwa ek lezot. Parski apartir de la, letan nou get parol Hassan al-Basri rahimahullah, kan sa personn la vinn avek li, dir li koumsa, "Oh Hassan, kan problem pou fini?" Li dir li koumsa, "Kan to get alaryer twa, to trouv sirat, to get devan twa, to trouv Jannah. Problem fini." Donk, tank mo pankor ariv dan sa plas la, pou bizin ena problem pou vini la, wi, non? Cool, pran li bien. Pou bizin ena ankor. Nou pa swet li, me selman kouma fini. Pa dir, "Ah, aster mo soulaze, aster mo fini." Non, non, non. Aster mo fini ar sannla. Fer dwa lot la vinn enn tigit mwins. Pa pe fer dwa kont mwa la, me se larealite lavi. Donk, pou mo sirmont sa, get ki li dir. Fodre Jannah devan twa. Be sa Jannah la, sa paradi la, kone konbien fwa mo'nn tande sa? Ok, ki to krwayans ladan alor? Konbien to konvinki ladan? Konbien dan mo leker ena konsernan sa plas la? Kan Allah subhanahu wa ta'ala koz avek nou, li dir, "Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa." Selwi ki finn kre set lesiel, enn apre lot, vedir tabaqa, enn lor lot. Be kan mo lev latet, mo gete, mo trouv enn sel mwa. Me selman mo krwayans fer mwa kone apre sa ena konbien? Sa ki mo lizie trouve, sa ki mo krwayans fer mwa kone ena konbien? Lakel ki pli for alor? Eski mo ankor kontant mwa sa ki mo lizie trouve? Sa ki mo lizie trouve, li'nn bien trouve li. Me selman apart sa, ena pli gran, pli zoli, pli ki sa ki mo lizie pe trouve la, wi, non? Ena li. Li sifi mo get sa lexanp ki Allah donn mwa la. Allah montre mwa enn sel lesiel, li dir mwa ena set. E pourtan mo krwar li selman. Samem ki koumans diferansie mwa avek lezot la. Parski mwa, mo vinn enn kalite personn, kouma mo pe dir, nou finn gagn iman, nou finn gagn krwayans, nou ena lafwa, mem nou pa trouv Allah, nou krwar li dan so bann sign. Nou viv avek li, nou kone li pe trouv nou, nou kone li pe kone ki nou pe fer par so konesans. Nou viv avek li. Apartir de la, ser frer, letan mo koumans lir lavi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, mo get dan so debi, kan li koumans gagn difikilte, enn de bann pli gran evennman, de bann pli gran etap dan so debi de dawa, se lamor de Soumayya radiyallahu anha. Kisannla parmi nou pa konn sa? Me selman, eski nou finn esey reflesi? Enn madam la 60 an, li debout so misie, so zanfan la. Enn Abu Jahal anfas avek li. Inn vinn pou touye, exsepte si to renons shahada. Li pa renonse. Nou kone Abu Jahal pike. Me selman, dan sa moman penib la, dan sa moman difisil la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki dir li? Pran pasians, enn zour nou pou tir so manze nou isi. Inn dir li sa? Ki'nn dir li? Pran pasians twa, enn zour boul la pou vire sa, sak lamontagn ena so ladesant. Inn dir li sa la? Ki li'nn dir li? Isbiri ali Yasir, fa inna maw'idakumul jannah. Pran pasians, o lafami Yasir, sertennman nou randevou se dan Jannah. Be kan Leprofet pe dir sa la, pe dir sa la, dan Makka la, komie ayat ou panse inn desann, inn dekrir Jannah la? Komie? Komie hadith ou panse Leprofet inn dir, inn dekrir Jannah? Inn konplete la pou inn dir li sa la? Zis inn dir li sa, li aksepte mem pou touy li, wi, non? Me ki kalite iman inn gagne ladan? Bann verse dekrir Jannah, bann hadith dekrir Jannah, vinn bien apre la. Me li sifi ki li'nn kone ki ena enn kreatir ki apel Jannah, ki Allah subhanahu wa ta'ala fini prepare sa. Mem si lamor anfas, li kile? Non. Mwa, mo ena liv lor Jannah, mo kapav ekrir liv lor Jannah. Kan mo al interview travay, si li dir mwa pa pou gagn ler Jouma. Kan mo retourn lakaz, mo fer Zohar. Si azout mwa pa gagn travay, ou kone ki ete sa la? Pa pe perdi lavi la, hein? Pa pe perdi lavi la. Letan mo tifi retourne, kouma interview inn pase, Betty? Wi, pase, mo inn dir mwa kouma bizin tir hijab la. Pa pran dimoun kont twa. Get to lavenir, Betty. Pa pran dimoun kont twa. Bann la pa pou donn twa manze. Get to lavenir. Pou enn travay, mo vann din la, wi, non? Mo vann li, vre. Mo vann li. Zis pou gagn ti bout dounia. Laba, kan li'nn konn lexistans de Jannah, ki pankor fini dekrir li kouma ete. Me selman, ya Rasoulillah, to'nn dir mwa ki ena sa plas la, ok, si ena pou mor, pou mor alor. Li mor. Ki kalite sa inn rant dan so krwayans, dan so konviksion, li ena la ou 60 an? Vedir li pa'nn grandi avek tarbiya Jannah, Jannah, Jannah la. Fek aprann sa, Jannat. Mwa, get ki laz mo'nn arive. Komie fwa mo'nn tann Jannat dan mo lavi? Ou kone letan mo pran li, ki kan pe ariv bann moman difisil, mo rapel momem. Li sifi mo get so nom, so nom. Ki li derive de de let, Jim avek Noun, ki retourn ver tou bann kiksoz ki ou pa trouve, tou bann kiksoz ki kasiet. Kifer apel li Jinn? Apel li Jinn akoz to pa trouv li. Jim, Noun. Kifer enn zanfan kan li dan vant so mama, apel li Janin? Parski to pa trouv li, mem dan eko, to trouv zis bann ti, to pa trouv zanfan la ladan. Depi sa de let la mem, Allah subhanahu wa ta'ala apel sa plas la Jannah. Vedir li pou kasiet de to vi lor later, answit laba, tou so bann plezir, tou kasiet sa. Pou ena bann pie ki kasiet tou alinteryer. Vedir se enn kiksoz ki bien avan, to pa pou kapav konn li sa. Sitan ena kiksoz ladan ki zis to pou kapav lir lor la, me sitan li boukou, fodre rantre pou to konpran li. Letan mo get kantite difikilte ki mo pe fer fas lor lavi, ser frer, kouma mo dir ou, depi mo'nn rant travay pou al gagn 21 an servis la, mwa mo kone ki mo'nn pase dan sa sekter la. Ok. Konbien tan? 21 an. Konbien tan servis, dizon, to kapav fer? To le 40 an, 42 an, 42 an difikilte. Me selman kan mo mazinn sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa, ki enn zour lao vo 1000 an sa ki to fer lor later, 1000. Enn sel zour lao vo 1000 an isi. Me kot labalans ete? Kouma mo konpar sa la? Mo trouv mwa ankor pe fer fas ar difikilte la? Ena kikenn inn viv 1000 an la? Imazinn ou, fodre 1000 an pase pou gagn enn zour lao. Vedir si nou pran li lor kalandriye la, 2021, vedir zis de zour inn fer la, hein? Aster koumans trwaziem zour la, pa konn si pa pou res termine selman. Zis de zour, 2021, silvouple. Be, kot mo intelizans kan mo konpar sa de plas la? Eski vreman mo pe gagn difikilte kot mo ete la? Letan ariv sa moman kot parfwa kan imam lir, li dir nou, "Sabiqu." Met enn konpetision, fer vit, presipit zot. "Ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardis samai wal ard." Met enn konpetision ant zot, pou zot fer sa ki bon. Pou zot gagn sa janna ki pou to sot dan so kote drwat, to al dan so kote gos. Distans later, lesiel. Pou mo sot dan enn kwin, pou mo al dan lot kwin, distans ki ena ant later, lesiel. E nou tou nou kone ki distans later, lesiel, ziska zordi pa kone komie. Me ki grander li ete? Frer, mo pa pe dir ou kont de fe la. La nou pe koze. Lafin ayat la, Allah ki dir, "Uiddat", inn fini prepare sa. Nou pe koze la, li exis, wi, non? Li exis. Pe atann zis bann abitan la vini. Pe atann zis bann abitan la vini. Sa ki mo pe rod les ale, pou mo resi gagn bout later lor mo nom. Komie twaz to le? Sis, to le enn pers lor to nom? Enn pers la, kouma to pou aste? To rod tou mwayin. To le 10 an li res lor to nom, apre li pou al pou zeritie, ha? Apre li al pou zeritie. Me lao la, zis so larzer vinn dan sa fason la. Ou kone kifer mo travay sa kantite la? Parski mo ena pou fer sa, mo ena, mo ti kontan gagn sa, mo ti kontan gagn sa. Li vre. Parski si ou get labaz de lekonomi, li pou dir ou human wants unlimited, resources limited. Tou koumanse. Allah subhanahu wa ta'ala, li kre enn plas li, li eklat sa teori la. Kone kouma li eklat li? Li zis fer nou kone, "Lahum ma yasha'una fiha." Ninport ki dimoun ki rant dan Jannah, sa ki li demande, Allah donn li. Ou'nn zame tande dan enn plas parey? Esey panse ki ou panse, ki ou le, ki ou le dir. Donn ou, frer. Allah donn ou. Lor dounia nou ena restriksion. Parski mo korbey menazer inn sort 3000, inn vinn 6500 sa mwa la. Nou ankor pe trouv inn bese la nou. Kan to get lor magazinn, lor katalog, to pe trouv zis sa ki linn bese. Inn sot 100 roupi, vinn 99 roupi, to pou dir. To pe konpare. Me selman li reste ki ant le de, ena 2 roupi diferans. Nou pran sannla la alor. Konbien pe bizin viv koumsa la? Parski nou kas limite, frer. Me lao, pena limit dan ou demann. Nou ankor pe trouv dounia la bon la? Allah subhanahu wa ta'ala, parmi bann nom ki li donn laplas, ki atraver sa, linn koumans avek bann ki nou apel zot bann sahaba, pou fer zot konn sa realite la, pou ki demin kan ariv ler, moman, pou ki tou pou ale lakoz Allah, zot pre. Be, ena kit madam, ena kit zanfan. Wi, parski jannat la ena plis ki sa kalite madam la. Pa dir ou kit pou ou la, hein? Li kit lakaz, be dan jannat ena pli zoli lakaz ki sa. Dan dwa namaz janaza ki nou lir, "Wa abdil ahlan khayran min ahli, wa zawjan khayran min zawji, wa daran khayran min dari." O Allah, ranplas pou li enn lafami pli bon ki so lafami, enn lakaz pli bon ki so lakaz. Nou pa fer sa dwa la? Vedir kan nou pe mor, pe al dan bien mem la, wi non? Exsepte si to mor dan lobeisans selman. Exsepte si to mor dan lobeisans. Donk, kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala, letan li apel laplas Darussalam. Pa panse nou rant dan Letiopi. Me selman li apel li par sa nom la, parski li enn plas ki tou bann mankman, As-Salam vedir anpe, lwin de. Tou bann mankman ki ou panse ena lor dounia, laba pena li. Darussalam, li anpe de tou bann mankman sa plas la. Ki ou le somey, lafatig, maladi, manze bwar, twalet, latristes, lasagrin, nanye pena. Nanye. Kan Leprofet pe explik sa bann sahaba, zot pa pe dir li, "Kiler to khoutba fini, al travay la." Non. Parski zot pe kone sa ki to pe dir la la, pli vre ki sa ki mo pou al travay taler la la. Letan mo eliminn tou sa la, somey, manze, bwar. Enn ki dir, "Be manze, bwar, kifer ou pe res dir sa? Pourtan ena manze." Ou manz dan jannat par plezir. Dan jannat, ou manze par plezir sa, pa par lafin. Gete parfwa, ou dire, kan ou fini bien dine, so kouma la, alwa la devan ou pa kapav tini. Pourtan, to'nn bien manze la. Non. Met li dan lasiet la mem. Ou get sa plezir la kouma vini la, se koumsa mem ki enn dimoun manze dan jannat. Pa lafin ki fer li manze. Eliminn tou sa bann mankman la. Eliminn li ziska ki, ou mazinn sa madam la kan ti vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasulallah, eski mo pou rant dan jannat?" Leprofet get li, dir li non, li plore. Li dir, dir li, li pa pou rantre viey, li pou rantre a laz de 33 an. Vedir, ou'nn gagn 60, 70, 80 an, sa dounia sa. Me lao, ou revinn 33. Isi, lor 60, 70, li pou aksepte res dan ICU. Letan ou mazinn Ariel Sharon, 8 an li res dan koma, zis pou res lor dounia. Zis pou li res lor dounia, sa. Get dounia ki valer ena devan zot. Ou pe trouv sa diferans ki ena ant nou ek lezot la? Parski sa inn fini prepare pou nou. Fodre ki sa krwayan la, kan li finn aprann so din, ou dire kan li get dounia, li trouv sa mouton ki pa'nn koupe la, mous inn manz ladan la. Ou dire li get sa ginn. Fodre li vinn koumsa. Li aret trouv problem, problem. Li trouv problem, be sa dan lavi sa. Li aret fer fas avek li. Ou kone, pena personn parmi nou exsepte ki ena enn fami ki'nn mor. Pran depi ou dada, ou dadi, vinn avek ou mama, ou papa, vinn avek ou zanfan. Bann la osi ena krwayans, nou enn zour nou pou zwenn. Me bann la osi ena krwayans ki li pe reinkarne. E ena ki ena krwayans non, li'nn fini net, li'nn disparet, lanatir sa. Me selman pou koz lor lafami, get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim." Enn jannat pou leternite sa. Zot pou rantre. E bann ki'nn fer bon parmi zot bann fami. Zot mama, papa, zot misie, madam, zot bann zanfan, tou nou met zot tou ansam. Pa gagn traka twa. Nou met zot tou ansam. Ou kone, parski Arab la, kan inn kre nou, li kone ki sa lien familial la, li ti inportan pou nou lor dounia, wi, non? Get kot li met sa aster. Li met li dan enn fason ki, mem si enn zanfan, enn madam, li pa'nn ariv daraja papa la, lakoz papa la so daraja pli o, Allah subhanahu wa ta'ala fer bann la monte. Ale monte, monte, monte. Monte. Mwa, mo gagn ti upgrade dan Emirates sa. Fode ou gete. Zot tou, pankor dekole, mo fini dekole, mwa. Ki kalite mo'nn kontan. Isi pe upgrade mo lafami dan Jannah. Se bann realite ki Allah subhanahu wa ta'ala inn amenn devan nou, frer. Zis pou ki mo get bien, mo travay pou dounia la. Vreman, vreman, nou bizin lager la. Wi, nou rod nou hak nou. Me selman, ou dire tou kiksoz, to net pran, pe kraz nou. Ou kone, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou koumsa, bann la zot jannat sa. Be ki li pou rode dan so jannat? Li bizin rod promosion la, wi, non? Li fini pran pansion, li revini lor kontra. E, koumsa to kontan dounia. Li fini pran pansion 65, e li revini lor kontra. Ou pe krwar koumsa li pe anvi travay la? Bann ki biye tom lor moket, zot tande sa. Enn biye tonbe la. Kan li tom lor mob, li pa tande selman. Al konpran ki kalite sa zorey la vinn fini ar kas. Allah subhanahu wa ta'ala oule elwagn nou avek sa bann karakteristik la. Par li dir nou, pou amenn dimoun ki finn gagn plis zwisans lor dounia. Kone ki apel plis zwisans? Bizin ena enn. Si ena dan nou ti lil la, li'nn pran lisien, li'nn amenn dan elikopter bay. Ki kalite plezir ou panse ki ena pa'nn fer bann andeor? Nou avek nou bann ti milion ki ou dire nou pe resi kokin la, la. Lakoz nou vinn pa kone ki minis, ki PPS. Dir li pe sey tou sort kalite zwisans. Me bann dan Lerop la ki ou dir? Koumsa zot kontan sa bann pei Lafrik la, ha? Oubien zot pe manz deryer ledo? Pou pran enn ladan, sa ki'nn gagn plis zwisans lor dounia, pou zis mete tire dan Jannah, dan lanfer. Aouzubillah. Letan Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O mo serviter, to'nn konn kit zwisans lor dounia?" E non. Hein? Non. Pourtan to mem ki'nn gagn pli boukou. Non, pa gagn nanye. Li bliye tou. Li bliye tou. Pran sa dimoun ki'nn gagn plis difikilte lor dounia la. Limem so zanfan ne andikape, limem perdi travay, so madam mor zenn, limem ramas tou. Ziska zour li mor, li mor, ena gro lapli, dimoun pa vinn mayat. Al konpran kalite difikilte. Pran li, mete tire dan Jannah. Demann li, to'nn konn ki difikilte lor dounia? Non. Li bliye tou. Zis li trouv enn tigit Jannat li, li bliye tou, frer. Sa ki dinn vini li koumans avek nou par dir nou, nou krwayans dan ghaib, sa boukou pli for ki sa ki nou trouve lor dunya. بارك الله لي ولكم في القرآن ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd. Ser frer, ser, kan ou pe tann enn plas parey, kan dir ou koumsa dernie dimoun ki pou rant ladan, vedir limem ki ena iman, ki'nn fer pli boukou pese, ena pli tigit bonn aksion. Ena kat hadith ki explik sa kategori dimoun la, ki explik sa dimoun la. Kat hadith. Mem dimoun. Me selman dan diferan riwaya, me nou pran tou ansam, an bref, li vinn. Vedir kan li sot dan lanfer, apre li pena personn pou res dan lanfer la. Tou abitan lanfer res dan lanfer la. Li mem dernie la. Li koumans par, ofet, kan li sot dan lanfer, so figir res dan lanfer, res dan direksion lanfer. Li dir, "O Allah, net vir mo figir pou mo aret trouv laba. Mo promet twa, mo pou demann twa ankor." Li koumans la. Hadith la long sa, hein? Dir ou li res promet, Allah kontign rapel li, be to'nn fek promet mwa la, to'nn pran langazman, to kas langazman la, to'nn fek dir to pa pou demande la. Dir ou li kontign mem ale. Li kontign mem ale. Ziska ki li ariv kot laport Jannah. Li ankor pe promet mem li. O Allah, fer mwa ariv kot laport la. Met li kot laport la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Bannla ouver laport." Li get andan. Li mem dernie la, hein? Li get andan. O Allah, mo pran langazman, mo promet twa, mo pou demann twa ankor, fer mwa rant andan. Kone konbien promes li fini fer avan la? Sink. Ziska la la, e li mem dernie la, hein? Get so karakteristik ki ete aster. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Mo met twa andan, ki to oule?" Li dir li kouma, "O Allah, mo bizin sa, mo bizin sa, mo bizin sa, mo bizin sa." Allah dir, "To'nn ase?" Li dir, "Mo bizin sa." Allah dir li koumsa, "Be sa to'nn bliye demande." "Wi, wi, wi, donn mwa sa osi, donn li." Allah dir li ki bizin demande. Li mem dernie la, hein? Allah donn li tou, dir li rantre. Dan lot riwaya, avan li rantre, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O mo serviter, ki to le kom plezir, kom rekonpans?" Li sifi ki li rantre. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Rantre. Mo donn twa sa dounia la konpletman ek ankor 10 koumsa. Ale rantre." Nou aret la mem, frer. Tou sa ki ou pe trouve la la, dernie dimoun ki rant dan Jannat, li gagn 10 koumsa. Kone kan ou pe trouv lerwa pe aste yat, ou dire, "Eta, ou get sa bato la." Be, san papie ki nou kapav aranz bato, nou? Kot ou konn pa gagn bato koumsa? Be sa dernie dimoun ki rant dan Jannat la, li gagn 10 koumsa li. Ki kalite pena valer, sa yat la? Ki kalite li pena valer? Sa ki mo lizie trouve, li enn. Sa ki mo krwayans trouve, li sis. Ziska li dir, "O Allah, to fer mwa boufon." La cerise du gâteau, ou kone se kwa, frer? Se ki kan li rant dan Jannah, li mem dernie la, imazinn so kriter. Li mem dernie. Li gagn pou dir, "Pena personn inn gagn kouma mwa dan sa Jannat la." Bay, ou mem dernie. Ou get dernie roti anba la la, lor seni la la, li mem. Li gagn pou rant avek enn larogans, "Pena personn kouma mwa dan sa Jannat la." Subhanallah. Ki kalite Allah inn donn li, li'nn satisfe, ki li trouv personn pa kouma li? Bay, to net anba la, ena ankor 99 lao. Frer, ki Allah inn rezerve pou nou? Nou travay taler, wi. Nou ena zanfan sou nou responsabilite, nou ena enn lakaz pou roule. Me selman donn tou pou sa dounia la. Pa fer sa erer la. Pa fer sa erer la. Res avek ou sink namaz. Res demann li pardon toulezour. Res rod ninport ki lokazion pou fer bonn aksion. Reklam ou drwa si ou merite. Pa mars lor kadav personn pou ou arive. Viv avek le bi. Mwa, mo pe atann kan Allah subhanahu wa ta'ala met mwa dan so Jannah. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa. O Allah, nou enn insan, o Allah. To kone kouma nou leker atase ar dounia la, o Allah. Parski tomem to'nn met sa divan nou. O Allah, me selman li reste nou leker, twa ki kontrole. O Allah, fer sa krwayans dan sa ki to'nn dir nou ek to profet konsernan Jannah la, vinn sis fwa pli for ki sa ki nou pe trouve lor dounia la, o Allah. Fer nou viv avek sa. Fer nou, kan nou ena pou pran bann desizion, kan nou ena pou fer bann aksion, kan nou ena pou dir bann parol, o Allah, fer nou mazinn sa plas la, o Allah. Fer li vinn enn fason ki li vinn dan nou rev, sitan nou mazinn li toulezour dan lazourne. Kone bann kiksoz ki ou reve, se sa ki ou mazinn dan lazourne. Viv avek li, bann frer. Viv avek li dan enn fason ki nou dir, si mo pou fer sa, tansion mo pa gagn sa dan Jannah. Si mo fer sa, li pou fer mwa gagn Jannah. Viv avek li, eksepte nou pou trouv bann diferans ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn ver nou par lintansion ki nou fer bann aksion. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu li salatikum.